Ma pîya şo warê vergan. Ha? Hey, vinde! Hey, vinde! Solê mi biderê, solê mi! Çiqas rindek ê. Ha, na yo keyeyê mi. Ha, Hîreleng. Ti bi xeyr ameyê wareyê ma. Ganî merdimî ma ra metersê yakarî. Ma tena seba ke ganê xo bişeviknîme gal kenîme. O merdimê şima yo ke xo kerdbi dilqê vergan ameybi neçirê ma, ma mecbur mendî. O qîrayîş ma nîyo ke ma xo rê lawikan û deyîran vanîme. Ma bi no hewa deyîr kenîme. O qîrayîş û zirayîşê ma nîyo ke ma xo rê lawikon û deyîran vanê. Deyîr kerdîş zî zaf temaşe yo. Ez to rê meseleyêk vaja. Wextê verî de vergan wexta newe zurbeyê xo şikite, dest bi yew deyîra derg yê şayîye kerd. Na lawike qet nêşîyê bi weşa tîje. Aye bi hewran goşê xo girewt û lerz kerd demê xo ra verî şî awan. La dima aşma pîrpancase ameye goş na deyîra ma ser û heyran mende. Naye ra serkewte zî vergan vengê xo di qatê xo berz kerd. Çi meseleyêka weş a. Nika şû keyê lajeko. Roje şîye awan. Ez hêvî kena ke ti do reyna tewr ma ra nêtersî. Ney, ez êdî çiray nêtersena. Verg. Meterse, vergî lawikan vanê. No çi yo gelo, çi qewimîyeno? Ganî ez şora. Hîreleng. Embazê to yê kewto dilqê vergan tenge de yo. Teyna ti eşkenî şêrî bi hewarê ey. Vergo dejaye. Ey reyna da finaya ro. Ganî embazê to ma rê hurmet bikero. Ma ver de sereyê xo çewt bikero. Têna bi to o eşkeno ma dest ra bixelisîyo. Şo û na mesela ey ra vaje, eşkera eşkera ci rê îzah bike yakarî. Şo yakarî, de haydê. Şorê, haydê, şorê, şorê, haydê. Nê, yakarî, ca vinde, nê. Zaf tehluke no, ti nêşkenê mi ra ardim bike. Şo ke to ra vana. Ganî to goş binayê mi ser, vergo dejaye. Ha? Çi? Labelê no zaf ecêb o. Vergî kindar nîyê. Ey tena wazenê ke ma înan rê hurmet bikerîme. Eke ti sey mi bikerê, rika xo ra fek verade. Ma eşkenîme weş û war agerîme wareyê xo. Ez amade ya yakarî. Spas yakarî, ez çirey na holîyê to xo vîra nêkena. Hey! Reyna dest pê meke. Qedîya, vergo deja, êdî tehluke nêmend. Nika demê agerayîşî yo. Lajê mi, to ma zaf zaf tersnê, ma zaf meraq kerd. Êdî ewro ra pey nameyê mi Vergo Aram o. Spas Yakarî. Ez Yakarî ra merdimîye musaya.